18 lombor mosala uzur mutallek. Honó uggwá maincé uzu gorí félaiyé, uzu óigiyoi goi, yar baade ki foribó? Uzu zettót mukammol tuñí gorí félaiyó, sura Inna Anzalna foribá. Inna Anzalna forí baade uggwá dua asé. Te, "Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin wa ja'alni minalladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Dua ibá foribá uzu bananor baade. Te yián ede asé Islamor mazé, córiyotor mazé asé, sura Inna Anzalna dua gorónor baade foribá, uzu gorónor baade, yar baade asé dua ibá foribá. Te tuáñr uzu ónor baade eriya mukammol ói zaigói baade. Te dua ibá to foribá, yar baade asé, onottir asé, zedún Allah Taala ere asé tuáñr uzu no banaibór agottí guná hátá ókkol accíl, ínor de asé tuñí toba goríba, Allah maf gorí dibó. Ar tuáñttí zedún de asé napak sapak accíl, ín fak gorí dibó. Mane, etolla Allattí de asé dua saité dua. "Allahumma ja'alni minat tawwabin." Ó Allah, añáre de asé toba goráiyar bútotti kobul gor, toba goráiyar bútotti bana. "Wa ja'alni minal mutatahhirin." Ar añáre de asé fak saf tákoiyar bútotti bana. Zahiri fak saf, batini fak saf, dinúa. Dunú halotor mazé fak saf tákonor bútotti bana. "Wa ja'alni min ibadikas salihin." Ar tor nek banda ókkolor fúañti añáre camil goris. Tor nekkar banda ókkol zin asé, ítarar fúañti añáre camil goris. "Wa ja'alni minalladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Ar ói maincór bútotti banais ze maincór tí honó kisimor dor nái. Kiyólla iman fakka ói giyé goi, Allaré razi gorí faijjé, íbattí jahannam zaibo hoódde yíanor dor nái. Allar azafor mustahek ówa foribó hoódde yíanor dor nái. Tóile etolla la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ói maincór bútotti banaiyó ze maincótti tuáñr azafor dor nái, tuáñr de asé fulsarator dor nái, tuáñr jahannamor dor nái, e maincór bútotti añáre banaiyó. Keén cúndor dua. Te hás gorí añára dua ibá foriyum. Te acá gorír onora buzít faijjó. Zitara dua zano, alhamdulillah, tarallai, no zano de ítara dua ibá cíki loiba. Hámaka de asé dua ibá uzu bananor baade foriyum añára, incállah. Assalamu alaikum.